di Lili. Heddiw yma, mae'n 5:20 o Ionawr, felly mae diwrnod Santes Dwynwen. Dewch efo ni I glywed fersiwn ni o'r stori. Amser maith yn ôl yn y 5ed ganrif dros 1500 o flynyddoedd yn ôl. Roedd merch o'r enw Dwynwen. Roedd Dwynwen yn ferch i'r brenin Brychan Brycheiniog. Roedd gan Dwynwen 23 chwaer. Ia, 23 chwaer. Meddyliwch hynny, mae un yn ddigon I fi. Ond Dwynwen oedd yr harddaf. Roedd hi'n hynod o dlws. Roedd pawb eisiau prodi Dwynwen. Syrthio Dwynwen mewn cariad gyda tywysog o'r enw Melon Dafodrych. Ar ôl ychydig dechreuodd Melon a Dwynwen ffrio. Doedd Dwynwen ddim yn hapus o gwbl. Torodd ei chalon a phenderfynu a rhedeg i'r goedwig I guddio. Roedd Dwynwen yn beichio crio. Yna, gweddïodd I Dduw. Please, Dduw, gad I mi anghofio popeth am Melon. Yna, syrthiodd Dwynwen I gysgu'n drwm ar ôl gweddïo am hir iawn. Cafodd Dwynwen freuddwyd. Yn y freuddwyd, gwelodd angel ac rhoddodd yr angel diod I Dwynwen efyd. Bod Dwynwen yn chydig yn bryderus, yfodd y diod, ac ar eiliad honno, nid oedd Dwynwen yn gyrru Melon, ond roedd rhywbeth arall wedi digwydd. Wedi iddi yfed y diod, trodd Melon yn dalpo rew. Bod Dwynwen ddim yn caru Melon mwyach, roedd gas ganddi feddwl amdano fel dalp o rew. Yna dywedodd yr angel, mae Duw yn rhoi 3 dymuniad I ti. Meddyliodd Dwynwen yn galed. Yna dywedodd. 1. Yn gyntaf, dwi'n dymuno I Melon gael ei ddadmar. 2. Rydw I eisiau helpu cariadon Cymru am weddill fy oes. Ac yn olaf, rydw I bythoedd eisiau prodi. Ac y wir I chi, dyma digwyddodd. Doedd 3 dymuniad Dwynwen yn wir. Cododd Dwynwen eglwys a bilfel lleian yn Ynys Llanddwyn, Sir Fôn. Mi fedrwch fynd yna heddiw am dro I weld beth sydd ar ôl o'r eglwys ac mae croes Dwynwen yno ble mae Dwynwen wedi chladdu. A cofiwn am Santes Dwynwen heddiw 5:20 o Ionawr. A cofiwch ei neges hapusrwydd sy'n ennill serch. Diolch yn fawr iawn am wylio. Gobeithio nathon chi fwynhau. Santes Dwynwen!